Hola amigos, ¿cómo están? Una nueva semana, estamos de nuevo. Lo prometido es deuda y aquí estoy cumpliendo con ustedes con este nuevo video de Car Audio para principiantes, caquita para los amigos. Saben que estoy muy contento porque el video pasado de Caquita 2 superó todos los récords. Más comentarios, más vistas, más personas en el estreno. Y si seguimos creciendo y sacamos videos más seguidos para el entretenimiento de todos. Como te había prometido, te voy a mostrar una instalación de bajo presupuesto en un Citroën C4. Una instalación entry level. Entry level quiere decir línea de entrada, o sea, nivel de entrada. Es la instalación con la que uno se inicia en el Car Audio y en la calidad de sonido. O sea, para la gente que tenía un sistema con parlantes 6x9 atrás amplificados con cosas baratas compradas por internet, ¿no? Alguien que nunca tuvo un sistema enfocado en la calidad de sonido, ¿no? Entonces esto empieza por algo sin gastar mucha plata. ¿Qué crees que vamos a hacer en el Citroën C4? ¿Pensás que por ser un sistema barato vamos a poner parlantes así nomás en la luneta? ¿Pensás que vamos a usar cables baratos de aluminio y se los vamos a tirar así arriba del auto porque no hay que prestarle atención porque hay que hacerlo rápido? Quédate a mirar hasta el final y vas a ver lo que es para nosotros una instalación entry level. Lo primero que me gusta hacer es mirar la ubicación original de cada componente del sistema. Así me doy una idea del tamaño de los parlantes, de la ubicación y de la separación entre ellos. Luego de eso, escuchamos el sistema y evaluamos dónde es más indicado usar el dinero que se dispuso para el presupuesto. Así escucha el cliente, qué horrible. Por desgracia, es muy pocas veces la que el cliente viene y nos dice ¿cómo puedo mejorar el sistema? Por lo general, el cliente cree que sabe cómo mejorar su sistema de audio, entonces viene y te dice quiero cambiar los parlantes, o ¿qué te parece si ponemos unos tweeter y una potencia para un buffer? Y ¿saben qué? En el 99% de las veces compra mal, gasta mal su plata y no mejora la calidad de sonido. En este caso, el cliente nos dijo quiero hacer una mejora en la calidad de sonido, pero con este presupuesto. Y bueno, nosotros lo hicimos. Ustedes evaluarán si mejoró o no al final del video. Sigamos escuchando cómo viene este auto de fábrica. La verdad que pensé que sonaba mal porque tenía tocado el bass y el treble. Dije, este tocó todo, por eso suena feo, pero no.
Así suena. Solo el loudness on. Tenemos un video donde hablamos acerca del loudness, te lo dejo en la descripción para que lo mires y sepas bien qué es lo que el loudness hace. Como verán, la unidad principal se encuentra debajo de la guantera del vehículo. No se encuentra retirando la pantalla, no es necesario retirar la pantalla de fábrica para poder acceder hacia la unidad principal. Ahora vamos a realizar el bypass para poder tomar la señal de entrada del amplificador y la que irá a los parlantes. Acá ya desmontamos la unidad principal que se encuentra debajo de la guantera. Retiramos la butaca y presentamos el amplificador. Ahí pasamos el cable de positivo, que es un Stinger serie 6000 de 8 Gauss con piel de serpiente color rojo. Ahí tomamos punto de tierra o masa en la posición original donde están agarrados los demás cables del auto de fábrica. Ese es un punto de masa original y ahí vamos a llevar todo el cableado hacia el amplificador. Acá estamos terminando de cablear. El bypass ya está hecho. Como se ve, ahí está la ficha original del vehículo, que es la que está aquí atrás. Esta es la que le adaptamos. Acá tenemos la señal de parlante que viene del amplificador. Y esta es la que estamos tomando, la señal de los 4 canales para ir hacia la entrada del ampli. Conectamos la ficha mini que trae el original, o sea, la pasamos de la original hacia la bypass. Y eso sería todo. El auto trae de fábrica medios y agudos y no trae subwoofer. Entonces nosotros le agregamos un subwoofer para hacer un sonido más completo. Y además de agregar el subwoofer, amplificamos los medios y los agudos que el auto trae. Amplificador instalado. Acá tenemos todas las conexiones con terminales de los parlantes delanteros y el subwoofer. Estamos entrando por la entrada de alta. Este amplificador tiene las entradas de alta por RCA. Se selecciona con un switch que está ahí. Ahí se ve el cableado del amplificador, el negativo. Como verán, todos los cables están pasados por los lugares originales. Ya la unidad principal también está montada, con el bypass colocado y todo. No se nota absolutamente nada, solamente nos queda armar. Acá ya tenemos el auto armado, ya está sonando. Ya montamos otra vez la parte baja de la guantera, donde atrás está la unidad principal. Aquí está el amplificador ya fijo en su posición. Los RCA. Las conexiones con terminal. Ya colocamos el zócalo. La parte baja de donde va el volante. Y ya está todo armado. Acá te muestro cómo quedó el motor. El borne original no lo tocamos. Nosotros tomamos la señal, o sea, el positiva, de aquí mismo, que es la entrada de la bornera. Este cable se conecta directamente al borne. En este caso no hay problema porque el amplificador es un amplificador de muy bajo consumo. Colocamos un fusible maxi aquí
para que pueda retirarlo de forma fácil, simple y rápida. Y eso es todo. Todo el cableado fue recubierto con piel de serpiente color roja en todo el recorrido. Utilizamos un subwoofer Digital Design de la línea 200 en 10 pulgadas, doble bobina de 2 ohms puesto en serie. Le estamos entregando unos 150 watts RMS en una caja bastante compacta, sellada, hecha en MDF 18 milímetros doble frente. El cableado también se pasó todo por lugares originales. La caja cuenta con una bornera para que pueda retirar la caja en caso de necesitar utilizar la refacción del baúl. Bueno, este es el resultado. Se han levantado las ganancias y se ha puesto un sub con los parlantes originales, y ahora lo vamos a ver. Es el primer upgrade que se puede hacer en un Citroën Peugeot o en cualquier auto similar. Amplificador de 4 canales, parlantes originales y subwoofer en el baúl, y este es el resultado. Ya sé que seguramente me van a preguntar cómo pusiste un amplificador para los parlantes originales. El amplificador que se puso no es de gran tamaño. Bien calibrado, sin distorsión, no le va a pasar nada al parlante original, por más que tenga más potencia. No es un parlante especial para eso, pero el cliente puede hacer en 2 etapas el upgrade. Primero agregar lo que le falta, que sería graves, y en una segunda etapa, con un segundo presupuesto, venir dentro de 2 meses y poner un juego de componentes sin sonorizar las puertas. Ir haciendo de a poco, mejorando para bien. Voy a responder todos los comentarios hechos esta noche. Pero te digo una cosa, no respondo de marcas de audio, porque siempre la gente se enoja cuando uno dice lo que uno piensa. Si quieren saber si es bueno, escuchen uno y escuchen el otro, y ahí van a saber cuál es el mejor. Nosotros vendemos lo que vendemos porque sabemos que anda muy bien, y eso es lo que yo te recomiendo, la mercadería que nosotros vendemos. Ya saben, no pregunten eso.
Déjame en los comentarios si para el próximo video querés ver el armado de la camioneta Toyota Hilux, que lo venimos postergando hace tiempo, o Caquita 4. Si te gustó el video, dale like, déjame tus comentarios. Entonces nada más. Chao.